Bravo, dečki, ajde s oblekovanjima, ajde. Ali i Vica Bekko Goltor tam ne se što treba Korona nije gdje go rekao tako? Тут буквально думаю, лейка туда. Своем думаю, живет на мной, что ли. Хоть на блин. Dobro, nazad, pomesti dečki, prvi je nas. Dobro. Aj, nazad te. Ne, iskače. Dobra, ovaj. Torat topke naša, Aleksić. Nazad. Moramo nazad. Dačo. A, da, već To što ga izdaja Čiču. Čiču, otišao Čiču. Amo i kao više brzo. Jorgo, para, Šenja snimku, posle mu daju od prvu. I zatvoren. Od prvu utakmicu dajmo snimku. Da se slika tamo, da vidi kuda igraš. Ako mogu slušam na sajt, u internetu, na Vivu gdje. Ne. Što na Vivu? Na Vivu. A na Vivu? Da. Kažu, svjetski futbol igra. Opušti ga 7-9. A? Bravo, Stepčo. Bravo. Može, to je može. Sam, povod. Seđa. Ajde, Grujo. Nazad. Vojki rok, čist. Panjelov. Dobro, igraj. Bravo, Stepčo, bravo.
izađem se. Evo stranu može i Petruš. Posle ti slike. Dobra. Dobro, nazad. Polotka, ne mora da mamaš, Slovac, ne mora. Tu je. Dobro, bravo. Polok. Najdi ga Petruša, Kiro, možemo. Ej, vtora topka tvoja, Aleksić, idi, Pepi, idi. Pepi, napadni gu, Dačo, napadni. Neka padne pred golmana, dečki, može. Može, Petruš. Dobro, nema veze, nazad. Tvoje, Dačo. Bravo, Stefčo, bravo, majstore, bravo. Dobro, Dačo! Daj, ama pobrzo, ideme, Iki for! Idi! Ajde bre, tega širuje do centra, ne može da udiš jeben ti gola! Komunikacija, dobro! Molimo, dečki, Linija, eto tak, ajde, Peče, već faul! Menjaj stran, Matej, bravo! Luka! Bravo, Luka, eto go, zborimo! Ajde, brkaj! Zima, Jorgo! Ajde! Ej, Matej! Peče! Dame! Peče, Matej posljedan! Peče! Dame, begaj napred, Peče neka bide pred njegu! Molim masiram. I već to, da si iznečiš ono što u kada pati. Ама i Rebeka. Ajde! No kudarepi. Pazi, da ne utrči! Ej, može i Petruša tu stranu, može Petruša, ajde. Podigni njegovo, Petruša. Dobro. Stizaš, sam. Bravo. Druga, Saša, koja? Ideme! Prva rešija! Dačo. Bravo, djeca. Svoje, Dačo, jedeš ga, Dačo. Dobro, bravo. Dobro, neka ga osjeti, ajde.
Adi, Breska niko ne ide. Ajde, kice! Bravo! Prva rešija! Tuj! Nazad! Dobro. Idi Belmi! Digna, s nami, dečko, digna, dobro. Prva da me rešija! Bravo, može! Gdje ti Marčeo? Može, dečki, može! Давай! Дай до мене! Eđa! Ajde, Pola, svi ajde! Bravo, dečki, dobro je! Stvarno znam da u utakmicu, što se drži nekak git. Da, pa posto ga. I ne postiš. Ja što? Što je slavnič? Pa manje ga budalo. Gdje se objavi? Kaj kaže Nikola? Nazad! Imaš igrača! Tebi! Tuj! Ti isti kursi kako Dine da te napravija. Kako? Kako Dine da te napravija. Ajme palaj! Neka projede 20 minuta, dobro. Znači se povrijede jedan pat. Dame! Ajde, iskače pomalku. Ajde, bine nazad, Niki Ful, vlagaj u igre da pomogneš. Teš pomogneš, ajde, opa. Ne se piskaj po zadnji golman, izlazi gola pred golman. Barego, Jorgo, Barego. Jorgo, pale. Ajde, Elmir. Bravo, Jorgo. Ajde. Znači, stojimo, dečki, Aleksi. Mora da su Dine da te napravija. Isti kursi. Kako on ga? Isti mi ti je telefon. Da. Isti mi.
Ке дойду до 2 сата. Те го почна сега, сега не знам колко е сат сега. Колко е сат? Ке завърши. Ке завърши. До 2 ке дойде. Патке ga vikaj, patke. Tvoj je lovac! Se vraćaš da pomogneš u sredina, odlično je. Ti se vraćaš da je pomogneš, ti kažeš, dobro je. Elmir! О, Матей! Bravo, Grove! Smiri! Dobro. Ajde, Dačo, ajde! Bravo, Angelo! Dobro, polaka, dečki, ke napravimo akciju. Ajde, pak, ajde. Izlizi pobrzo da ide to. Ajde. Idem. Igraj. Ajde, ne se vraćaj nazad. Bez faul. Bravo. Možemo, Petruš, idi. Dobro. Bravo, Pece! Pece, što pravimo, be? Kude ne je ovaj faul? Dobro. Polak. Kako se to pazi? Leđa, trica. Bravo, Pepi, bravo! Bravo, djeca! Može! Lovac, poživo! Mora da te najde takoj! Bravo, Pepi, odlično majstore! Vrati gi da Džaja fari ga, ajde! Nina, daj mi go. Pazio su naj. Izlezi. Ajde, pobrzo, samo izlezi na jedna strana. Nasoči se, Jorgo. Nasočite se, ajde. Pomesti! Bravo, Angelo! Pepi, visoko si! Pepi, visoko si! Sve da te projde tu! Zagradi! Ovdje, dečki, cijelo takmica pred nas. Uživajte, igrajte si visoko. Pepi, Angelo, bravo! Ajde, dečki, mora ovija pasovi da ih pogađamo, mora, bravo, ajde! Jedan pas ni fali, dečki, jedan pas ni fali! По линию избегал, Ловджио, по линию, Ловджио.
Topka može. Ajde me za što ti? Niki! Niki! Daćo ti! Bravo, Đan, bravo! Može! Dobro! Bravo, Đan, bravo! Jedan pas ti fali, dečki, taj zadnjan pas da projde, gotovo! Niki! Dobro je. Kice. Bravo, Kiro! Bravo! Pravi fol, Kiro! Bravo, Petruš! Bravo! Dobro! Ajde! Bravo, dečki, dobro! Тука да не преде! Тука да отиваме! Ajde, razigramo se, ej! Što smeni sa strane? Evo! Bravo, Petruš! Vratite se! Ej, aj vrati se malo! Nosi kitu na toj Niki! To je treba glavni da ga vrati, ne ti. A, da. U Marci počela se vrati. Ne se bi smog ti skočio. Bravo, Niki! Bravo, Nikifor, ajde odmah na mesto, Nikifor na mesto, do strčanja, Nikifor, ajde, ne sa peški odenje, tako, ajde, na mesto, Zagradija! Ajde, poagresivno tamo, Bale, izlezi, ajde, poagresivno, ajde! Ajde! Marčeo nazad, Marčeo! Visoko si, Marčeo! Marčeo, gdje si krilo, ej! Odmah prljemo na Elmir, odmah, na Elmir, opa, zagradi se Elmir! Zagradi! Niki, daj jedan moment, Niki, daj mu, ajde! Tvoja strana, Dačo, idi! Bravo, Marčeo, bravo, Marčeo! Dačo, mora da pogodi, Dačo! Povrlo daj, nemam reći! Daj, Akice! Ajde, može ovaj Kiro, Petruš, idi! Ovako, Pepi, idi si! Eto, može ovaj, najdi ga Petruša! Lovac, ajde, odbijena!
Ubavo Kire, ubavo Kire. Pred gol ke padne! Šefe! Šut! Šut! Hajde be! Hajde be! Nazad, daću, nazad, tako je Aleksić, tako je. Pepi, presi. Bravo, dete! Bravo! Šefe, što je se dešava, šefe? Karton nema li ovdje? Dobro, polokat. Dečki, ne je ništa, duel, običan duel, ovo je za žut samo. Dečki, treba li neko je voda, ej, voda neko je. Još jedna, dečki, ista akcija, glej, ista pozicija. Napadni si vodiš. Dečki, ajde, nećete jednu vodu. Dečki, ajde. Ništa ne... Ajde, ista pozicija, ej, Petruško, deci, ajde! Daj si gobe, dečko, ista pozicija. Najdi ga, Petruše, ej, dečki, ajde! Lovac još jedan, daću, ajde, možem! Pepi! Dobra! Centar! Dobra! Nazad! Džajo! Puštaj! Faul, Džajo! Ništa, nazad, teti ga! Bravo! Ne mora da rizikujemo, ne mora! Bravo! Ajde bre! Marčeo! Ne si krivo! Marčeo! Bravo, Lovac! Dobro! Marčeo, gledaj go linija kude! Ajde, dečko, gledaj! Imaš dozvolu da napadaš! Ali ne da ne se vraćaš!
nemaš dozvolu da napadaš, mora da se vraćaš. Mora. Bravo, bravo! Ej! Šefe! Šefe, što se dešava? Nazad, sredina, nazad! Dačo! Može, može, obaj, može! Ne, Peter! Ništa, nazad, bravo, bio! Nazad, dečki, super, super, povod! Pazi, Marko! Pazi drugi, pazi drugi! Ajde, grubo! Napadi Marčeo, daj! Blisko je, što? Daj prvo, mislim da može. Može Marčeo ovdje, može Marčeo. Padni, ako je sudiš faul za njih, stanuje vodu. Ajde, Centar, nema gol. Neka padne na penal. Između liniju golmanče. Petrušku napada, Petruš, pogledam si od golmana, ej. Petruš topka, Kiro, tvoja topka, uleti Kiro. Kiro, uleti, Kiro, što praviš tamo? Dobra! Igraj! Dobro, bravo Marčeo, dobro, može Fobija. Nazad, moramo nazad! Drugo! Dačo, visoko!
Iskoči! Nazad, Mali, pol. Do kraj! Ajde, Čajo! Ajde, Đeo baci! Polota, dečki, polota, zadnji pas, znamo što li je. Čuvaj, Pepe! Igraj! Ne dribla, igraj! Bravo, Lovac, bravo! Toj se traži, Lovac! Toj! Dobro, zadnjan pas ga pogodi. Ой, Elmir! Zagrad! Vrati na Kiro! Daj! Toj se traži, zadrži ga u igraj, zadrži ga ovdje. Bravo be, majstore, to je tvira. Bravo! Ideme tamo, pa ajde! Kiro! Kiro, najs, Kiro! Jorgo, ajde, Jorgo! Ispucaj! Bravo! Ne se gledaj, ispucaj! Ajde! Bravo, Aleksej. Odmah napadni go, Matej! Nemo čega da te dribla! Ajde! Tukaj ga ucimime. Greo! Bravo, Dačo, još! Ete gu, Marčeo! Ej, penal! Dobro, ne beše, dobro, ajde. Neka bide po vaše, ne beše, ajde, neka bide po vaše. Ne beše, upravo si, imamo VAR, dečko, imamo VAR. Bega nador, bega. Sudija, možemo li da ga razgledamo? Bega mu na nador. Pece. Zato u Skopje se buniš, me majstore. Zato se buniš tebe, ne ti odgovara. Što mi fali na sudenje ovdje, loše li je sudenje? Odgovara sve za tebe. I u Skopje, i u Kumarovo neka sudim za vas, ne se si. Zato se penališ, razumiješ, ja zgur ne moram na sudu. Dobro, možda ne beše. Zato se penališ. Daleko sam, možda ne beše, daleko sam. Ja to što vidio od moju stranu, to koji mi se učina. Futbol si daleko, ti si daleko od Da, dobro. ne znaš, Ništa, razborimo se i razgovaramo, dečki.
Ćete razgovarati posle na kafe. Bravo! Šut! Bravo, ajde, bravo! Dobro. Naša topka, napadamo. Naša. Samo moj rol. Le. Bui se. Ajde ovo, go sad kad deš. Pobrzo centriraj, čekaj, odmah neka ide. Aj na takvu. Vasija, linija u igru. Prva ljeva u igru. Bravo. Ajde, ajde! Idemo. Bravo, majstore! Zastani, ne meni onda ti ovom terenu smrsi. Marko! Nazad sad! Marčeo! Šprim! Idi da me! Slobodno smo na ovu, ej! Dačo, vraćaj! Elmir, idi, Elmir! Aj, dojte sedite ovdje, odi! Doće dvojka!
Ne znam, no. Donesite ga ujutro. Igrao u školu, nešto su me bajka, peca koji bajka. Sudija top kad bude Vaslis. Ece, a dobro, dobro. Zimagu! Dobre! Mrda se! Vace! Polaza, sudija! Andrej! Nazad! Vrati mu! Čeo, vodiš Prema liniji, Miki! Hajde, Dačo, sve do kraja, 7 minuta. Odi Elmir po napred. Ne vikaš ne šuti! Dobro, tišina je! Ajde! Značo! Dobra! Bravo, Hasan! Mesti. Mavnija! Borno, kop. Bravo! Vodimo Marčeo, živ! Marčeo! Lučija! Ti ostani pa!
Ajde! Ajde! Četvorica ste! Pece, šefe, može? Sedmicu imamo, proveri. Pece! Ne može da kako. Imamo 12 stavljeno, proveri sedmica. Ali imaš poslije stavno, nemaš da ništa, moraš ništa. Šefe, može da ga proverimo zapisno? Imamo 12 stavljeno. Stanuješ da ću igra, jako da traje. Nemam pojma. Ma imamo poslije da dodane sedmicu. Nema ništa, nema ništa, samo ti ne želim. Dobro, dobro, dobro. Ej! Dečki, dečki. Marčeo, kraj, dosta, ajde, igrajte futbol, djeca, ajde. Naučat kako se igra futbol, vagati, dojdat jedna ta godina, vaga i dvije treba da igra. Su napravi, faul su boksuj, vaga se igra. Dajde skoči. Ne može, Daj mu crven karton. Ali čuti, ajde. Daj skoči. Imate žolt. Ide se boksuj, dva boksa. Niki dobro, Niki Ti mu daj šut karton, dva boksa mu udreno. Daj mu to boksu igra, ne može nije sa tepama, a da se tepame, sad kada ti vidi. Ne se udarimo, igrajte futbol, ajde, djeca. Boksuj, mala, ti go gledaš, ne mu gledaš. Udrili ga. Ne je bitno da nego Dosta, kraj, ajde. Dečki, poloka, igrajte futbol, uživajte, ajde. Ajde, i dve ekipe su dobri, ajde, dobra utakmica da uživamo, ajde. ovdje imaš penal, čici, nema razgovora što svega. Pa daj ide, neka da, gol ne sudi kraj, može da sudiš kraj. Aj, neka da, gol nije kraj, da sigurno doma. Skop je bil nezadovoljen, Matko, gdje je to Skop je bil nezadovoljen. Ajde, neke for igre, ajde igre, ne, nije ono, ne igre, Idi. Pucaj. Previše. Давай. Не шпагай! Visoki su ovi, dečko, visoki. Ради, ajde. Ulegni! Vrati, ajde! Gori! Do kraj. Dačo, boreš, izdrži. Pola sad, Dačo, nije problem, ajde. Ideme umjesto... Delegat, možda ga proveriš. Što ga provjeruje?
12 imamo pišno, 12. Ти може да пише и 20. Колко книжки ми даде? 10. Так не ли ми 10? Тренеру, вместо кой? Аз съм ти 12. А 12 не нещо. Вместо кой тренеру? Кога сака може и от 2/4 пушти мой пари. Тренеру, вместо кой влагам? 2/4 пушти ние не се хватило. Вместо кой влагам тренеру? Матей. А Матей? Задни бедни. Чел назад. Ето ми да си. Видиш? Видиш? Прва! Йорго! Браво, Дачо! Браво, Браво, dobro, Матей, dobro! да ме филми, Ето го, браво, майстор! Браво, Матей. Браво, дай руку, ajde! Заплави ова, чисто заплави. Измена. Матей! Не може да му държи. Стизаш, Ловец, стизаш! Браво, Лука, браво! Таца, върти! Znači, još pola sata, moraš! Акај, браво. Опа, те свирај. Акај, мали, браво. Ајде. Ajde, ej, pa nas smo, ej! Ustani, ajde, ustani gore. Dečki, još pola sat, nemamo dnevni dozvoluje za mene. Još pola sat, dečki, ne palajte sad. Ajde, kiče, sledi, kiče, ajde. Može, kiks! Stizaš, Dačo, stizaš! Pomrsi! Bravo! Bravo, dobro! Namrčio, dobra komunikacija, Stepčev, slušaj! Ajde! Ajde, Niki, podži ti mene. Čisti!
Ajde, daću još 20 minuta. Mora da treniraš. Ej, sad ga snijemo za mene i to ti igramo se s 10. Da ovo me bolje tiče. Daću još 25 minuta, ajde, moraš. Ne, ništa, daću opet. Smeni! Dobro. Koji se ponaša, bio se ponaša u odnosu Aleksa. Ćuti Aleksi! Što njemu se ponaša? Dobro, polaka, igrajte futbol, ajde. Ćuti Aleksi! Skočite! Gojo! Produži mi, Dačo! Do kraj! Pa nas, ej! Не смеемо замену да направимо. Тако е, кој се одлучиле. Пази, по земените, лево бе! Нападни! Бро! Чајо!
Dačo, ajde. Još 20 minuta, dečko, ajde. Napadi ga, Davide! Dobro. Može, iskačemo. Daša. Pa moramo mu ispucati, Daša. Ajde, Amir! Pomini! Dobro, izvedi, ajde. Nema veze, pa smo gi prvi. Ovo je Mačeo. Može Lavac, može ovaj. Šut! Igraj! Ej! Dobro, Aleksi, dobro, ajde! Dečki, što pravimo? Bravo, Dačo, bravo, Davide, bravo! Marčeo! Petruš Marčeo, polaka! Davide, kljuti me! Hajde me! Iskoči! Bravo! Marko! Bravo! Korna! Petruš, idi, ajde, Kirovski, ajde, što čekamo? Baš gol! Dok traješ, malce pa. Marčeo, vratim se polaka, Marčeo! Nema tu še? Da ga je malo vidimo motorski ciklin. U Grčku ligi kupi. Da, na Halki. Pa motorski da ti. Pa još vadi s noge napred da me izvesti. Ja sam mrtvački kod nas. Da, daj mi gi tvoje taj. Da, pa ti treba to. Mrtvački. Evo kapat kad krava za trčanje, ne su tegna. Evo, jesu dobre. Su dobre, a gledajte i Gojza. Ovo je... Ne vidim sam. Ti si nadira mi, evo. Znam. Uj, ne. 3 godine ne baš. Ne su mrtvački, to ima 2 godine. Galak se. Kada umri po vas,
Probleme vidite takvi, od 200 dinara. Ne bе, 1000 200 dinara vidite. Kako? Faul, Stefane! Stepčo, zemi si žut od deka, ej! Može, Voj, počekaj ga, počekaj ga. Evo napadni za Štefan. Taj može. Добре. Dobra je, Voj, dobra je! Neko više ne udaleno. Pa беше да се разведе, па се владува. Успрнувац. Знам. Сега наши бързо. Да пуга нече. Ovdje, deco, igrajte si. Ujutru i nazad, daću, daću. Дай топка, има 100 топки. Шефте! Marčeo u cit, Marčeo u cit. Spremni, dečki! Ostavi ga, ajde. Nema offside, čist! Bravo, dete, bravo, dete! Šut, šut! Bravo, bravo, bravo! Ej! Matej! Без фал, бе! Andrej! Пази, назад! Сивчо! Prema napred, da me! Ари, назад, Алекс! Степче! Dobro! Dečki, još 10 minuta, 12, tu smo, ajde! Bravo, Jerko! Ajde! Dobro, ej! Dačo, ajde, još 12 minuta. Bravo, Đaja, bravo, bravo! Ej! Otuj ga čustvo, be! Duel, dečki, duel, što sakamo se? Kijeza, ajde, Kijeza! Спрей! Funkcija, ajde! Судија!
Dobro. Bravo, Dačo, bravo! Bravo! Daj ga! Zašto gusto? По моє, то все п'яти виривайте по моє. Само може Ajde, slavo jako, služaj, svoja nos! Ovaka, dečki, još 10 minuta, bravo, bravo! Odlično, momci! Ajde, Aleksić, ajde, bravo, dečko! Još 10 minuta, deca, ajde! Dame, odi po na... Imamo rezultat, dečki! Dobro, ajde! Evo ja! Dobro, ne kagutuj, ne kagutuj! Zemlje uči da gusto. To uči se Što je mene? Zrejno kako? Kartoni, ostavljanje sve. Kiro, ide, ajde! Imamo rezultat, što te pravo? Dobro da bude Imamo rezultat. Što za igranje? Za previše centra Ko nema pažnje. nikakvu sad? da gol ti dan ne kaže ga. Taj deo mora da se... To može da ulegne bez da mu dadaš to vreme. Pa upravo sam, a ja ne ga vidio stvarno ti kažem. A zemlje uči. Nema. Offside, imaš napred! Ovdje, dečki, ajdemo! Pomogneš i će gledam. Odi vam, odi. Ostaj, odi vam. Odi vam.
Ubavo te ga žila, Luka! Ajde, imamo rezultat. Daću lovac, uključite se. Čisti. Mrčeo, mrčeo. Ovo je dobro. Ovo je vinjanje. Da. Ovaj. Taj pjelčo se ne prima, ne opse. Da. Na liniju se. A malo se na ovamo. Pa je vidjeli opse. A ovo ga zemlje čoše. A ti nisi na liniju za liniju. Daćo, ajde, Daćo! Može ovaj, može ovaj! Ajde, Lovac, raboti ga! Raboti ga, dečko, ajde! Pazi pozad! Zimak! Bez faul! Nazad, nazad! Nazad, Aleksić, odimo! Izvini što da prašam, da. Ajde, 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 igrajte futbol, ajde! Ne, nema se. Ne palamo, ej, mora, ostavite sve srk! Ne, trene, pa Davor je iskače. Deti ga! Može, Aleksić! Može! Ajde, Lovac, Lovac! Koji broj dobih karton? Няма ауга. Чакайте, че да се напълни. Iro, По соко. Не, така са общо викам. Общо може би ще ги боли. Na liniju nema može da pronaš. Ama postojiš ovamo. Ove са два пъти. Ovamo postojiš, još ti je 5 metra opse, ti ga puštaš. Ako si naprijed ovamo, ne postojički opse si ti. Я беше по-напред, ама видя се. 2 метра, ти идеш и вона. Не може да ми кажеш да кажеш. Знай, даде, яде. Ама зато да дупи. Играм пусти.
Абе, дайте бол. Тренер, nek se vrati Petruš stopera, da ne prije u poslije, bar za dva. Trener! Vrati se Petruš, vrati se. Pasi izigra, pasi! Davide! Tvoj, da čuj. Evo ja, evo ja! Možeš, bravo! Bravo! Ćao! Idite, dobro. Idi Kirovski, ajde. Šutaj ga, Verbo. Lovac, napadni mu lovac, tvoj, ajde. Ja sam svaki završi za minut. Samo što ne je završilo. Samo što ne je završilo. Ti stignu? Gledam ga. Nazad sad, Petruš. Offside. Petruš igraš stopera, be! Trener, kažete mu ispada. Je primo gol posle. Abi neka napadamo, ajde. Neka napadamo. Kiro, stoj! Tvoje, Petruš. Bravo. Ajde, iskačete. Petruš, idi, Angelov štoper.